Үлэн хамнаһа туһунан кэлбит ыалдьыттарбытыгар кылгастык билиһиннэргэ көрдөһөбүт. Сүрүнэ бастатан туран хайа баҕара нэһилиэктэр курдук онтон биһи бэйэбит төрүт культурабытын испитин көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тириэрдэр сыаллаах соруктаах үс буоларын быһыытынан үлэлээн кэллим. Үөрдэ бэһис сыл түмүктээтим. Онон бу манна оҕолорго били ис эйгэтин тэрийии, үөрэтии эйгэлээх буолла дьэ хараҕынан көрө дьоннор маннык иистэнэллэр, маннык ситиһэллэр, маннык оҥороллор диэни көрдөхтөрүнэ оҕо тардыһыыта күүһүрэр. Ол иһин мин бу эбээлэргэ уонна ийэлэргэ анааммын алгыс диэн ааттаах нэһилиэкпэр иис түмсүүтүн тэрийбитим уонна улуустарбын бары нэһилиэктэрин барытын кэрийэ сылдьаммын Айылгына диэн ааттааммын улуус иһинэн эмиэ түмсүүлээхпин. Ону салайабын. Ону ханна тиийэрбинэн биирдиилээн Юлиана дьоннору таһаараммын оҕотук үлэлээммин иһин балайда ситиһиилээхпит. Ону холобур бу биһиги бу иһигэр турар үлэлэрбитин көрөр эбит 10 сылтан ыла, 2010 сылтан ыла үлэлээбит үлэлэрбит тураллар. Манна оҕолор үлэлэрэ бааллар, ону улахан эбээлэрбит, ийэлэрбит оҥортообут үлэлэрэ паннолар. Бу көрөргө курдук барыта уһуктаах, тутуулаах, сахалыы паннолар. Оттон туох туох ситиилээххитий диир буоллахпына, биллэн турар, оҕолорбут өйдөөтүлэр тугун маннык ис хоһоонун холобур киһи маннык бэйэтин илиитинэн атаҕынан тутан үлэлээн кэрэни айан оҥорон таһаарыахха сөп эбит диэн уонна күнэ кинилэр манан идэ да ылбаталлар күннээҕи олохпутугар ийэ быһыытынан холобур туһанан.